Angena la aphuma la mama Atabantu misekezi atabantu ngomisekezi Atabantu misekezi atabantu ngomisekezi Atabantu misekezi atabantu ngomisekezi Atabantu misekezi atabantu ngomisekezi Atabantu misekezi angena la aphuma la mama Atabantu misekezi Zingane ningene endlini nandizululiyezi ngizovimbalana mina ngengoma sengifuna ubona baqondene nami ngithi tatani zingane ningene endlini nampo maskandi bayezi ngizovimbalana mina ngengoma sengifuna ubona baqondene nami tatana bantwana ningena endlini nanga mafukane yezi ngizovimbalana mina ngengoma sengifuna ubona baqondene nami bayongizwa ngisho kanje bayongizwa ngisho kanje bayongizwa ngisho kanje ubaba wengalo nigwana bayongizwa ngisho kanje bayongizwa ngisho kanje bayongizwa ngisho kanje umkhulu wengalo nigwala hey umkhulu wengalo nigwala kanye nobaba wengalo nigwala hey umkhulu wengalo nigwala anginesaba fana ba ubaba wengalo nigwala kanye nomkhulu wengalo nigwala hey ubaba wengalo nigwala anginesaba fana ba ithi tatani zingane ningene endlini nanga mafukane yezi ngizovimbalana mina ngengoma sengifuna ubona baqondene nami ithi tatana bantwana ningene endlini nampo maskandi bayezi ngizovimbalana mina ngengoma sengifuna ubona baqondene nami Mamemezi madide nomemezela zonke izizwe ngisho namthozi bayizwile lo ndaba mngani isilahla amathamba aphinda sikaza aphinda inike bese ethela indungu wayifuna kwephandela ivela khona udla amaqanda ekuseni la endlini kokokokola angishayenja mfihla umphilo uthi kamkonto kulilizele bonke omama baphesheya bangivezela amatshitshi bathi uyisizwe amajitshi lisikhumbuzo omkhulu bakho basemandulo isilima sendawo esilima esadla behleli bembuka njalo imihla namalanga ethi sifuna ubona ukuthi uyophelela kanti uyazi ukuthi wayehlelele umzukulu kasimali sentombi zolovu ingqalamuzi ngasesintwini umavela khuza intombi le phansi emzini omkhulu kwamagoko entomnana kanye no-ima nansi-4 idube elimabalabala eladlile eceleni kwemizi amanye amadoda wavungazela intombi zakhona zathi kusenguye njalo kufa amavela khuza wafazi kodwa mina ngithi unogwaja omdala ohlala ngemva wasekhaya komama uphuza umfula omkhulu simukhona manje izinto zesile ukuba ugiye waze wajuluka umalume omncane umthongo bathi uking samnandi irasta lenkani umfana amahambela kuza wafazi kodwa mina ngithi
uqhamuka kuvele umoyizele zonke intombi zolova yasuka inzondo kontanga yena tekahamba sibhede sentombazana bayakwembatha abagodolanga engalandeli nca ngemuva mina ngisona isishimane ngithuzele mntakandebele ngoba ngizele inkinga yomfana abaye bavimbaso okhandeni bahlanganisa amakhanda bethi bakwambile kanti babambe eceleni odlulaka emadidela kuleyo ndawo zehlihlayo ngithi ngijima njalo endlela ncane zomfuku batshela ukuthi ngitheni umfana odlula la esengikhona ayobe nesibindi bafana bamngelunge lakini ukuthi yamkhonto phela umdlalisi wethu vele idedele bathi abadala yebo siyavuma yabondlela akho sithi qala atshelwa ngoba vele siyobonakela uyazi mina ngizala ngoba ngizala umandebele intombi emhlophe engaqhubi ngowuyiphatha kahle phinde ngizale uphosi nje ukuthi kamkhonto nje izipho zimnyama uqhana kwayo hawu ushengakhona salibonani umthawazo omuhle ukuthi angikhuphule bonke abangesekayo kule ndima njengoba sengibonyafana kanje ujava zinyoni isikhobo sasematemane awundodenda ngikwethelela isigqoko ekhanda ngishaya izandla ngithi njengemeya unye umdedelo wentombi zingadi semeqeda ayigqolozele phansi kwabo wamawazala umphazamisi igafula womzolo bathi ngisawuthi ongene ephutha enyameni oyidla mfani nomsikabo ibhinga lodumo ubaba kaefoni bathi igama lengane yakhe edumudlilelekezi isithanda sabasha umnyazi othanda etholeni umlindeni ebigwekhezi uswiti obhaliwe unqobi mkhulu ufanele esipoko senkaba u-ana umayeleni usibahle kanye nomfana wamvundi esethozi yavunya ushezi nani intombi yakomzulu wagiyancane ukendinana bathi intombi elomba khona komzulu ivunya ugatsheni ukwaba enyathi bathi uguluvu ohlala ehlule njalo imihla namalanga kodwa mina ngithi untombi zinikela ikhisi noma hamba leyonini yavunya ubasizeni ufana yaduke bathi indoda engelamoto wayivuma usokoli utshelo wembuzi ukoba umalume kanye noliyoma umalcolm umzala ngithi u-ex ongasondleki u-ali umzala ngithi uguluvu onyathela abathakayo ujamkhona umntama undama ngithi inkinga ephinde athathe ongeke uyikhona emfana ngisho isuliza kwafulele uthenjiwe makhosa u-angeli ndlovu usandile ndlovu usigwebo bezikampazamisi ucabangani komzola ubhuti komzola uzwe komzola ubhusi komzola uthandeni komzola ushameni komzola u-andrea komzola ufiseli komzola kanye nomangena komzola uoneste senana u-isaac umzala senana wonderboy senana ujezikhulu etsholotsho uthembane etsholotsho umavele etsholotsho u-ayandi thimlamba batamama zikangcono usahlomulayo umelo kobhango ujustice kobhango umtendeli kobhango umandozi inkosemathuketu phakathi uzolihle kobhango untombi kobhango umjeyi umehluli kobhango umbezeli kobhango umzii kobhango u-anda digrini kobhango untokozo kobhango kanye nombongiseni kobhango umyezi wezini ufana ngabhabha isentsho senu mshozi wabantu ushizela imnandi isingize encane komalanga wagiyajabula usijabulile indodede phansi kobhango uzibusise onyongola ubobseni konyongola uboyisi konyongola unqobani moyo konyongola kanye nesandra konyongola ikruze umntasisi ngithi mkhulu umsebenzi wakho wendoda isibuko sodala emandeni umnyuma oluhle khezekeni ukhathazo amadlido usikangasha utheofelasi emarinoka uphiliphethe plani usikanyana amaqawule plani uphilile khezi uthobekile nkalo eflabuzi umdingo oyintombi ekhezi uzengedumbe ekhezi wavuma wabili ikiyana sebhokana bathi umr troublemaker kwezikamxolisi mr uthemba ngobhokolakiti unonoza nkomo kobhigqula ngelihle embangeni unduduzo enyama endlovu anithe esitovu mamba yedadathi cape komalabo isibahle intombi enkosi eastern cape alvovo kamabisi umenelisi kogodlayo umzala uprisila umakanaka sibanda usamele ematemani kanye nodlala emzini yoshona ulethu sibanda kanye nodizakho nalo badala fana kubuka bazo bebuzi yavunya umdeni wami wonke uphelele ngithi uncane ukuleyo uncane uhambo uncane ubhotolo uncane ushebo uncane umkhokhelo uncane uwizi uncane umathuba uncane ukulana uncane umcebisi uncane unobhala bonke bathi thina siyayazi yakithi ayihlabi ngengudulo ihlaba ngophondo yize amakhelwane ngokubombolelo senguye njalo untombi zilanda endlini ngafika ayigqolozele iphindele emuva segcwele amahlabi umzila kawulondo wehlula abazingeni isitshe sadlela amakhosi okuthina mfanele ovela ihlazi umadla ngubebonge nxa yokuthanda inyama uhlatshwayo lungu mamla
sadlela amasi nenyama sadlela amakhosi namakhosazana. Unyanga yathesa umuntu ngojojo umangqina bofana zomuntu esehamba. Ugamezulu lahlatshwayo ngithi yikho uzongiza ngithi intombi engaganako amatshitshela yozala inkamba ngamadodlana. Ngidahambi ngedwa bafana bami ngihamba nontweni isihloko sengilosi nahlala shona lovela iqiniso ngempilo. Phinde ndibese into yazi encane etsholotsho uphimbo lendiyangithi ukhula amakhulu akulele endleleni. Wathi isibhimbo ogqwaqutala usheshe ushuni abadesha ukhala uthini mawuthawulokothi duduze. Ngibophe wahlangana bafana kulonyaka ngithutheleka banginandaba. Esigingini ngisho untwenzi isilomo sengilosi ngithatha phansi bovo. Ngithi uzandla zincane umdlalo esigingatha akathandi mawulibhumbuzo uwuze umoya. Inkosina ngisho umthontombi mfowami imali. Ebesigida ngisho umjefu waduze. Ngithi nkofa njalo ngasela ikeyboard natho bani emshinini nenalala shona bafa badukudla. Ngithi ngedlula njalo bese ngilontanga yethu ngisho kanje na. Hambamba uthakathi ngifake endlini ngamphakela wadla wasutha wabhodla ndoda ngimbizwa imala.